oleme praegu Peipsiääre vallas linnakülas , külas legendaarsel korvpalliteeneril Arnold Selgel . härra Selge , hiljuti valmis teil ka raamat , oma eluloraamat oma korvpalliteest ja elust üldse . mis seoses korvpalliga kõige rohkem meelde praegu tuleb üldse ? korvpalliga tuleb meelde see , et need unistused ja soovid , mis ma olen mõelnud korvpallist , need said kõik täide viidud . et midagi ära ei ole jäänud . vaatame siin ringi ka teie meeneid kingitusi , mis on välja antud . siin on Eesti NSV teenelise treeneri tunnistus ja mida tänukirjad siin , mida ise loete nagu , milliseid õpilasi , milliseid saavutusi kõige tähtsamateks ? no naiskorvpallurite suhtes kindlasti see , et ma olen valmistanud ette 17 Nõukogude Liidu meistrisportlast kandidaadid peale selle ja meeskorvpalluritest on minu juures õppinud Jaak Salumets , Teet Laur ja veel mõned seal , no üsna palju , kõik ei tule meelde , need on nagu kõige säravamad tähed . ja noorte kohta võin juba nii-öelda , et Kohtla-Järve poistega tulime Nõukogude Liidu meistrivõistlustel spordikoolidel 7. kohale ja poistega tulime ka Eesti koolinoorte meistriks . nii et need nagu tähtsamad , muidugi naiste suhtes on need saavutused on kõvemad . 63. aastal oli Paide jõudi naiskonnaga Eesti karikavõitjaks , see oli ajalooline saavutus Tartu ees . ja muud veel üritused peale selle . ja kuidas teil tekkis siis mõte oma elukäik ja sporditee koostöös spordiajakirjanik Tiit Läänega raamatusi talletada ? no see oli nii , et küsija võib-olla mäletab ka , et Alaskivi lossis saime kokku , ma andsin väikse kirjelduse või intervjuu Pala kooli juures tegutsemise kohta korvpallis . ja siis tuli Tiit Läänevee , sõitis veel Alatskivile ja siis tegi veel täiendavaid pilte seal ja hakkasime kuidagi nii rääkima , et mul on seda vana seda noh , kogutud kirjandust ja kõik , et kas ma pean ära viskama . Tiit ütles nii , et ei midagi ei tule ära visata , et ma tulen sinna , vaatan järgi ja sellest annab midagi teha . no siis vaatasime siin üle selle esimest korda ja Tiit ütles , et siin on väga hea materjal , et kirjutame sellest raamatu . ja nii hakkas see peale , siis 4-5 korda , mis me saime kokku siin , mina rääkisin seda , need sündmused linti ja Tiit siis kirjutas üles ja korrigeeris . muidugi raamatus on , palju on puudu , kuna selle tõttu jäi välja väga palju asju siin , et seda ei saanud nii suureks mahutada , see lehekülgede arvu . oleks me teinud seal üle 500 või kusagil nii , siis oleks tulnud raamatu trükkimine ja kõik on palju kallimaks , meil ei olnud nii palju raha ja tegime siis kõige minimaalsete vahenditega sinna , et me saime selle põhilise asja ära anda selle raamatusse . ja nii ta on , praegult on raamat müügis ja välja antud ja . kui nüüd heidate pilgu tänasele Eesti korvpallile , mis meelde tuleb , mis on head , mis teeb rõõmu , mis muretsema paneb ? no tänapäeva korvpall on palju muutunud ja hoopis teised süsteemid on . esiteks spordiühingud on ära kadunud , on klubid on suurem osa on vaesed . ja siis mind häirib kõige rohkem see , et liiga palju on neid välismaalasi siia sisse toodud . Need ei anna meie Eesti korvpallile mitte midagi , samal ajal meie need Eesti poisid istuvad pingi peal , lähevad ära välismaale , noored sinna ja nii ei saagi seda korralikku võistkonda . mäletan , minu ajal oli nii , et oli
välismaalasi ei olnud , kõik mängisid oma jõududega , rahvast oli peal , oli küllalt ja pealtvaatajad . aga naiste korvpall on täiesti välja surnud , seda kui Eesti esimeistel mängib ainult kolm naiskonda . mäletan , kui ma olin veel treener Tartus , siis oli esiliigas oli 8 naiskonda ja teises liigas oli 12 naiskonda . aga nüüd on kolm , noh , eks need arvud räägivad ise enda eest ja koondus , see on ka , ma ei tea , kuidas treenivad ja mis need eesmärgid on ja kui nad teevad seda tööd või selle kohta ma ei oska midagi öelda . ajad on muutunud ja treenerid on ka muutunud , suhtumine korvpalli on naiste osas on ka muutunud . vanasti oli televisioon ja raadio propageerisid seda korvpalli , just ma mõtlen naiste osas . nüüd aru arva , kui saad kuulda midagi . et ma ei oska selle kohta praegu midagi öelda . eks muresid ikka ole ja need mured , mis on , need ma jäävad mul sisemisse , eks ma ise arutan läbi endaga . aga jõudu ja tervist ja ennekõike vist tervist . kuidas tervis on üldse praegu ? Tervis on normaalne , ainult jalaga oli , siin oli õnnetus oli ja väänasin väga tugevalt seda ja tuli põletik ja siis süstik ja nüüd ma pean veel minema süstiga , vahepeal oli see , ei pääsenud arstidele ligi , olid suletud kõik polikliiniku ja järjekorda ei võetud ja nüüd esmaspäeval saan minna , siis jälle saab võib-olla jälle ravi . aga muu ei ole midagi viga . koer ka sõber siin praegu puhkab . Koer on jah mu sõber , truu sõber . mul nii head koera ei ole olnudki kui see . aga väga hea , ma teen